debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon jadi widahami mahasangapon na songon hasangapon ni anak sasada na sian amai gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang madok mauliate dohami tuho ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di hami ai di basa hoko anakmu na sesadai tuhami na di pardangolanon asa malua hami marhite-hite ibana sia dosa dohot sian hamatean saliling-liling na hupangi dohami matuho sai sodangi ma rohanami na holomi marhite-hite tod di porbadia akup nii sai parohai mahami asa huboto hami madok mauliate tuho asa tarapul situtu rohanami di hagogotan dohot di pangujunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita sian buku ede nomor 602 ayat 1 ayat 6. Tatangihon mapatik ni debata sian Joshua 24 ayat 14. On pesai habiari hamuma Jehovah jala marsi hohot rohamuna menguloi ibana di bagasan hasitongan. Jala oloi hamuma Jehovah ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikni. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 51 ayat 1 dot ayat 2.
saupan di debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang hodo na patuduhon hasisani dosa di hami halak na dangolon marhiti-hiti anak haholongan ni roham saya si maroham di hami aka na mangarsakod dosa nami. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu, jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di Portibion, polado anak nana sasadai di lehon, asa unang mago ganuk na porsea di ibana, asa hangoluan na saliling nileleng na di ibana, hasa ngapon ma di debata na di gijang. Marede mahita sian buku de nomor 610 ayat sada. Sama
mahata ni debata turpuk epistel di minggu tasadarion tersurat di Yesaya sia ayat sada sahat rodi ayat onom. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon marnida sada panodang nabulun. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha nabulun. Ainunga di penggolhoko auga na apetu ibana, dohot batahi di abarana, dohot licing-licing ni na mga ibana, songon uju di ari midian. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, pape tu abarana dosogot harajaon, jala bahenon na guarna. Bahen hagagada ni harajaon dohot hadameon naso marujung di bangsa ni sedaud, dohot di harajaon nai. Ido sahatna martua do akan atumangihon hata di debata jala no peopsa. Amin. Marede hitasian buku eda nomor 56 ayat sada taba ayat tepat. Tidakon maha porsiao tai songon nahi na tidakon idong hatta saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan nato mapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinuguhon ni si Maria naga begabean siang tod di porbadia adorang suabubuhan. Ido tuhatan atau maun na bernit di panguhuman ni Silatus namate terpajal doi bana di hau pinor silang na tua tu bono dorudung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahun tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pe mamulak sogot tu tanoon mangumu mi anglak na mangolu do namate au porsea di tod di porbadia jala adong sadahuria na badia
Huria hatopan nihala Kristen akan abadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu dosogot daging nihala nong mate, dohot dihanguluan naso rasuda. Amin. Tapi gima titing di huriat. Tes. Shalom. Selamat hari Minggu ma di ita salutna. Noeng di jauh kami ma titing namasa di uriata di bagasan saminggon. Titing Minggu Sadarion 25 Desember 2022. Napat jolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta Sadarion ima Minggu Natal napat jolo. Do topik Minggu gabe daging ma atai. Napaduaon parhobas di hari Minggu Sadarion 25 Desember 2022 boi ma tajaa di titing. Napatuluon titing namasa. Sada jadwal rapat. Di hari Selasa 27 November 2022 mulai pukul 15 WIB di Patupa Huriata do rapat parhalado maringanan di haula gereja. Di hari Kamis 20 November 2022 mulai pukul 15 WIB di Patupa Huriata do rapat uria maringanan di haula gereja dohot peserta rapat sudei parhalado ketua seksi kategorial dohot 2 halak sian ganup wilayah. 2. Namar bagas titing napat jolo dohot napaduaon. Di hari Rabu 20 Desember 2022 pukul 10 WIB di gereja AKBP Siantar Kota Resort Siantar Kota Sumatera Utara. Di Patupado pamasumasuon parbagason Tuhana dot buruni huriata. Ima Simeon Manurung SE anak ni amata kuel listen manurung nainan tubuh ni hinata Sinta Buru Hasibuan sian huta perumahan Pesona Anggrek Blok C Onom nomor 10 wilayah Judea. Ruas ni AKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya Distrik 10 Sia Bekasi. Dohot Orowana Ima Esterlina Yosepin Boru Silitonga Boru ni Hamata Wesley Silitonga Nainan tubuh ni Hinata Rotua F Boru Siombing sian huta perumahan Bunga Nabotar Jalan Kongsi Blok 2 Medan Sumatera Utara. Ruas ni AKBP Pokanbaru Resort Pokanbaru Distrik 24 Tanah Jawa. Tolu Danak Nasorang. Nah di hari Jumat 20 Desember 2022 di basa-basa Tuatado sada danak bawa di Hamata Tommy Sucipto Lumban Gaul Inata Erma Irawati Marulitua Boru Pangaribuan sian huta perumahan Harapan Jaya 2 Jalan Sungai Batanghari Blok E nomor 126 wilayah Bethlehem. Ipas do dak dana suang songoni nang natorasna. Tatangnya kom madak danaki asa sibur magodang jalan namak kabiyahon tu debata. Opat ruas ni huriata nahona RPP. Mamuka Sadarion Minggu 25 Desember 2022 ruas ni huriata hona Rut Parmanion Pamisangon Ima RPP. Gohar Riana Boru Sibarani sian uta Kapling Bulak Macan wilayah Yerusalem ala namar bagas so pangatoni huriata. 5. Pesta Patningotan Hatutubu ni Tuan Yesus Ima Natal Napat Jolo.
Sadarion Minggu 25 Desember 2022 ima hari pesta napat jolo pas ningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Natal napat jolo. Uriata patupaod do ibadah 2 hali. Ima pukul 6.30 wib dohot pukul 10 wib. Dung sidung parminggon di patupado hulaon nabadia. Uriata papungu pelian tujolo dung sidung jamita. Si pasatota tu hulaon pakubasion diakoni sosial manang caritas emergensi AKBP pusat. Sialani tapasaat ma peliata na dumenggan. Onom acara pesta Natal paduaon. Di hari Senin 26 Desember 2022 Uriata patupa pesta Natal paduaon. Masuk pukul 10 sia wib. Di pesta Natal na paduanon patupauta do mat liturgi sian ganup kategorial. Ima sikola minggu, remaja dot naposo, paropuan, ama uria, ama paradiso, dohot lansia. Las pinangidoma asa markor lau mangisi acara. Uriata papungu peliat tujolo dung sidung jamita. Si pasatota tu radio Bonapasukit AKBP pusat. Sialanai tapasat ma peliata na dumenggan. Jala di sodo di pasaat Uriata. Si palasroa tu akaruasta nama dapot. Ima marhite informasi na dapot nami sian parhalado wilayah do ketua-ketua dewan. Pitu parpunguan ujung tahun. Di hari Sabtu 31 Desember 2022 Uriata patupaon parpunguan ujung tahun 2 ali. Ima pukul 10 wib dohot pukul 10 sia wib. Uriata papungu pelean tujolo dung sidung jamida. Si pasatota tu dana pensiun AKBP pusat. Sialani tapasaat ma peliata na dumenggan. Walu acara tahun baru keluarga. Uriata paradi acara Natal tahun baru keluarga di patupa hari Minggu 1 Januari 2023 masuk pukul 00 wib. Turuas ni Huriata asa di jalo ma acara tahun baru keluarga tu parhalado wilayah manang tu sekretariat gereja. Sia parpunguan bona tahun. Di hari Minggu 1 Januari 2023 Uriata patupaudo parpunguan bona tahun 2023 masuk pukul 10 wib. Uriata papungu peliat tujolo dung sidung jamita. Si pasatota tu hulaon pakubasion naposo bulung AKBP pusat. Sialani tapasaat ma peliata na dumenggan. Napaupaton parhepengon. Parhepengon ni Huriata di mingguhon boima tajaha di titing. Saldokas ni Huriata per 25 Desember 2022 Uria dohot diakonia godangna sia 17 juta 856.377 rupiah. Gotilon godangna 367 juta 642.000 rupiah. Pusat godangna 56 juta 170.000 rupiah. Pembangunan godangna 2.400.000 rupiah. Transitoria godangna 10.800.000 rupiah. Sarana parkir dalan godangna 70.270.000 rupiah. Laos ni soson ma tu sude ruas ni Huriata. Asa tagarar ma pelean bulan at tabi. Pelean parmingguan virtual natapatupa di Bagasta nang janji imat tabe tuatama nama masu-masu parhepengon ni Huriata. Napalimaon ulang tahun
torop ni ruas ni huriatta na marulang tahun di minggon godangna 34 alak. Parhalado do ruas pasaton selamat ulang tahun. Atani debata namandok di Johannes 3 ayat 16. Ai songonod do holong ni roani debata di Portibion. Pola do hanakna nasasadai di Leon. Asa hunang manggo ganup na porsia di Ibana. Asa hanguluan nasaliling-lilingna di Ibana. Songoni matiting namasa di uriata di bagasan saminggon. Selamat hari Minggu, selamat Natal, Tuhan Yesus mamasu-masu. Marede mahita sian onom rat soplonom ayat sadadot udutna laus tapasa mapilian sada adot sadabi. Di
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti akati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Sahalinari kupasahat tami masian joloon. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Hatani debata jamita di pesta Natal. Di sadok portibion di hita jolma manusia. Adalah secara khusus di Huriataha KBP Harapan Jaya hatani debata imasian Yohanes sada ayat sada rodi ayat 14. Ujahama di tonga-tongata. Dimulanai nunga adong hatai. Jala saur tu debatado hatai. Jala debatado hatai. Imana saur tu debata dimulanai. Saluhutnai marhite sian hataido ubahen nama jadi. Jaladang adong nanggo sada sian naung jadi i naso marhite siani. Di bagasan hataido hanguluan. Laos hanguluanido panodang ni hajol maon. Namar sinodang do panodang di bagasan na holom. Alai dang di jakon na holomi. Hehedo sada halak na sinuruni debata si Yohanes do goarna. Si tidangi do ibana ubahen naro. Asa di hati dako panodangi. Anggiat gabe porsea saluhutna marhite sianibana. Dang apala ibana panodangi. Namat katidako panodangi do tahe. Alai nunga madok ro uju itu portibion. Panodang nasitongi. Namanodangi nasa jolma. Di portibiak kiado ibana. Jala marhite sianibana do majadi portibion. HP dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopok na di ibana hian. Gabe dang di jakon akana di ibanai ibana. Alai manang piga nama jakon ibana. Tusido di lehon huaso. Asa gabe anak ni debatana sida. Akana porsea di goarna. Ima akana sotubu siam mudar. Manang sian sakap ni daging. Manang sian sakap ni bawa. Tung sian debatado. Ayat 10 paton rak mahita majaha. Gabe daging mahatai. Jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasitongan. Dimulanai nunga adong hatai. Siad dia do hata manang permulaan nanidokna. Kalau dikatakan pada mulanya adalah firman. Pada mulanya waktunya, kronosnya dimulai dari kapankah? Di atas lina di do enarhe. Adorang soadong do pehasianganon. Pada awal dari segala sesuatu sudah ada firman itu. Dan firman itu adalah Allah. Molo adong halak medok. Kalau ada orang berkata Tuhannya orang Kristen itu 3, tidak benar. Dan kita tidak pernah mengatakan bahwa Tuhan kita 3 beranak. Sebagaimana pemahaman secara biologis dari dunia ini. Dari umat manusia. Sembahlah Tuhan Allahmu. Tuhan Allahmu itu adalah Esa. 1, Ehad. Itu jelas. Allah kita 1, jelas. Dan tidak politeis. Banyak Tuhan, tidak. Maka kita harus memahaminya
dan saya yakin kita semua sudah paham, bahkan anak sekolah minggu juga paham bahwa Allah kita adalah Esa. Bahasa Ibrani Echad, satu, tidak bercabang satunya, tunggal. Loh, lantas kenapa ada Allah Bapa, ada Allah Anak, ada Allah Roh Kudus? Firman Tuhan katakan di pesta Natal ini, Tuhan itu satu, pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah sendiri. Firman imahata, pakatayokon, apa yang keluar, apa yang saya ucapkan, imahata, itulah firman. Tuhan mempunyai firman, dan oleh firman-Nya Dia menciptakan, jadilah langit, jadilah bumi, jadilah benda-benda penerang, dan seterusnya oleh firman-Nya. Lantas kalau Tuhan sesudah melihat kejatuhan manusia dari dosa di Taman Eden, nabi-nabi diutus, raja-raja diutus untuk bisa kembali berdamai dengan Tuhan, untuk bisa menjadi manusia seutuhnya sebagaimana Eden semula. Tetapi tidak ada seorang pun yang selamat, yang setia. Nakpenaung di lehod debata patik nanasapului, lengkap dengan pasal juknis-juknisnya, bahkan oleh orang Israel sampai 613. Alaidang adong naboy malua yang gohinorhon nipatiki. Harus Tuhan Allah sendiri yang turun ke dunia ini untuk menyelamatkan manusia, maka Tuhan menjadi manusia oleh firman-Nya. Sonari molo hudok ucapan, perkataanku saya tuliskan, maka ucapanku itu menjadi kitab, menjadi kalam, menjadi buku, itu bisa. Saya ucapkan pikiran saya dan yang mau saya sampaikan, kemudian saya tulis dan saya bukukan, perkataanku menjadi kitab. Tuhan perkataannya untuk menyelamatkan manusia dari dosa-dosa ini, perkataannya itu menjadi manusia. Kalau perkataan saya, apa yang saya pikirkan, apa yang saya ucapkan, saya tulis, kemudian saya bukukan, dicetak jadi buku. Buku itu dibakar bisa dibakar. Kalau buku itu dibakar, apakah saya mati? Tidak. Karena ada orang berkata, Yesus Tuhan 100% manusia, 100% Tuhan. Ketika disalibkan dan mati, Tuhan Kristen tidak ada, tidak benar. Karena Dia kekal, Dia maha ada, Dia maha hadir dan kekal selama-lamanya. Jalai manau balgan waeng nata pestaho di pesta Natalon. Dimulanai pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu menjadi daging, menjadi manusia dalam Yesus Kristus. Daku boto hitau manang nok piga hali marpesta Natal. Mamukasian Desemberi. Apalagi mamukasian hatutu buta. Holat taboto makatai pajojorhon ngabitor diapil. Hatasi pajojoroni holat diboto makatai ngabui parsidohot marliturgi di hitan na jolo di mulani mulana ngasude maboto
dimulana di topa debatama, dan itu diucapkan hanya oleh firman Tuhan, maka semua menjadi. Di bulan Desemberon nunga marula loni hita, bahkan adong dosa halak naung merayakan pesta Natal 110-15 hari, baik di kantor parsahu tahun, baik di marga saha dopean no tuna buka tahun, tong mangi mamestahon hatu tubuh ni Tuhan Yesus salanidak pagajangob be jami tahun ala non neng marulaun nabadia mahita. Kita akan masuk ke perjamuan kudus. Unak salah mangatusi molotung pe teknisna sipata berbeda-beda na joloi korodo tu jolo majaloi nuaeng dihudulan na mahita mamuka sian alani covid dihudulan na masing-masing ahado lapatan ni roti dohot angguri. Roti bisa saja kita beli di Indomaret, di warung-warung. Apakah itu roti itu sama dengan roti yang akan kita makan dalam perjamuan kudus ini? Anggur yang mensimbolkan darah Kristus apakah sama dengan anggur yang ada di warung-warung yang biasa kita minum? Bukan terletak pada fisiknya. Tidak. Tetapi kita harus meyakini ketika kita di dalam firman-Nya merhite hata nasian agedai hatani debata jaloma jalapangan ma dagiku doi nani lehon tuhamatean humokop pamu imana pahoton rohamuna maka porsiai bana asa dihamu hanguluan saliling-lilingna alanikon haporsiaota do na mga lusi molo tung disagihon tuhita anon roti i adorak sota pangad di bagasa tangiang ma taingot hagogoon na alahata ni debata itu adalah firman Tuhan. Roti itu lambang dari tubuh Kristus supaya menyatu dengan kita. Dan anggur itu sebagai pertanda lambang dari darah Kristus yang menyelamatkan kita dari perbudakan dosa-dosa. Maka ketika kita makan roti dan anggur, itu lambang dari kesatuan kita dengan Yesus Kristus yang sudah menjadi manusia, yang lahir kita rayakan di hari Natal ini. Selamat Natal buat kita semua. Amin. Mau lihat tema Tuhan di pesta Natalon. Naung gabe jol maho. Rotu portibion. Laho manubus sami sian nasa dosa hamatean. Idonahu pestaho kami. Pola roho tu portibion. Sorang di barani pinahan. Asa hujako kami. Hatu tubumi di rohanami. Di keluarga nami di tongani huriam nang portibion majakoko. Lumobi di hari sadarion pinatupan ni huriam ulaon parpadanan nabadia. Marhite roti dohot anggur songon simbol parpadanan na pinatupami. Asa sada hami dohoto wale Yesus Kristus marhite roti dohot anggur. Namarningot tami di pakokok mudi hami. Naikon tuhamate ako manubus sami sian nasa dosa. Patau hami Tuhan mangaton dohot manginum parpadanani. Urasi hami sian nasa dosa nami.
asa hujako kami panodang natiuri di ngolu nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita laos capatupama pelean nunga adong kotak persembahan na di samping habirang doho siamun di garijaon tapatupama peleapta tujolo.
Sekarang so masuk kita tu cara ulaun nabadia. Adong tikting tambahan di tonga-tongata mangido maaf soal teknis. Tikting namoding na di hari Jumat tanggal 23 Desember 2022 nunga Nimolo marujung ngolu amata situa HMT Pajaitan hinabaluhon ni inata Emborusiagian alamat rumah duka Blok C wilayah Jerusalem Laos di Patupa Huriata do Sadarion Parmingguon di rumah duka taringok tupar tuakna Jolorope buah-buah musik. Ulaun nabadia ala patu pauta di hudulatabe anon di nama jalo parpadanan nabadiai khusus kepada anak kami yang belum sidi naso maka tidak kon hapor seaod dope tetap duduk nanti asa di parrohahon natoras na sekali lagi yang belum sidi dalam acara perjamuan kudus supaya tetap duduk di bangkunya napaduahon tuaka ruas nihuria nahona RPP tongma hudul di inganan najolo dakpola jo pasidoho nasida songonima tikting buah-buah di tonga-tongata taparade madirita laho masuk tu ulaun nabadia marede mahita Yesus nama morsa dosa di portivion pabolu habi Yesus nama morsa dosa di portivion salmana habi Yesus nama morsa dosa di portivion salma sonan habi amen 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 Damen di debatana sumurung sian saluh roha ima mangaramoti ate-ate muna doho roha muna mar hite-hite Kristus Yesus amen martang yang mahita ale Tuhan debata para si rohana sumurung amanamina di Banua Gijang asima roham topok mahamina pumudison adoraku panga kami ano parpadanan nabadiai lehom mato di parbadia tu ganu pami asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami asa pos itu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopani pargugoi mahami macuada hodiri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului Sai taiti rohanami asalam malunguk kami tu Banua Gijang asa saya masih holhami pai mai mahon haroroni Tuhan Yesus amin hita akan naung pinar hamaul ni debata ita sakap naing mangaton parpadanan nabadiai dibaheni tatibang maju molo manang natau hita marulaun nabadia asauna kona uhum manangise siak kitaon ai holan nauduk roha jalana manol soli rohana alani pabahenana nasoture jalana manopoti dosana jalana porsea di hasesani dosa na pinatupani Tuhan Yesus ido natau mangaton parpadanan nabadiai alayakan adohok marulaun nabadia unang bedi oloi sibolis unang bedi dati mardosa
tung padau hamu marohamuna siani, tung gotapok kamu ma hosom doho lateni roha, alai paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mulak mangolu humokopamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni tata kasih majolo rohat tabe, jala alusi hamu ma suku-suku non, jong-jong ma hamu. Yang belum sidi tetap duduk di tempatnya, songoni dohot nahona RPP. Dibaheni alusi hamu ma suku-suku non. Di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum, dohotalani pangalausim di patik ni debata, molo di parhatutu roham dokma olo. Namarsa doroham ala dosami, jala dipangido roham neng malua hon waing siad dosam, molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu rohamdo naung roh Tuhan Yesus Kristus tutano on panguluhon pardosa, ibana naung mate dohok mulak mangolu humokopo, mamorsan jalamane sadosam, molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho manggota posian roham lateni roha doho tosom ni roha, akup ni iyo lo doho mardengkan doho talak na mangarsahiho, jalanau lo doho manesa dosa ni dongamu, songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sude dosam, molo songoni roham dokma olo. Atong tapau dukbe marohata jala tato poti madosata ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami ay jutulau si hami patikmu. Tama dohona uhumu hami nuaing doho sogot ngolo baloconom mutu hami hobar tu pabahenan nami i. Alayalani godang niasi doho tolong ni roham. Doho talani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehom muhumokop pami. Alani ubahen nahum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Saya jalo mahami. Saya se sama sude dosa nami. Jala lehotor di porbadia tu hami. Asa margogo hami. Mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon nahobar tu lomo ni roham. Saliling di tano odo pehami. Amin. Atau kamu akan namanopoti dosa muna jalan mawas diasini rohani debata. Sai sahat matu hamu nahina porsia muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos ma rohamuna. Nunga sesa saluhu dosa muna marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak dohot todi parbadia. Amen alea manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu. Saya roh maharajaumu, saya saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sedarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona punah harajaon, dohot hagogon, rodi hasangapon. Saleleng nilelengna. Amin. Hudul mah. Maredehita. Jesus thou Sirea, how the pilar totong daulan menuju hotadina marunga sahami ibodo sahami asiroham o Yesus. Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai.
Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai ujutar jehei bana di dogma mauliate dungi di ponggoli mai di parlehom matua kasisiana huhut madido jalo hamu mau jala pangamma dagiku doi nani lehon tu hamatean humokopamu bahe kamu masongoni bahe parningotam muna diau jaladung sun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tu nasida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginuman non pada nai baru maun marhite-hite mudarhu nani usehon humoko pamu bahen hasesani dosa sai baik kamu masongoni bahe pardingota muna diau atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamu madenggan basani debata amin. Sautik duk sahat tuh tangatan non nunga dibagas marhite amata situa roti doho anggur jumolo ma tabuka palastiki tatio ma roti jumolo holan roti nai jumolo duk penon namangi hutu anggurna jongjong ma ruas nihuria dihudulanda Sai palinga sokoniku sai tadi kona
tabukama na di palastiki tatio maroti di tangat tabe tapai mama joloro sude akamata inata parhalado. Mahita di bagasan sikap namartangiang didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangamma dagi kudui nanilehon tuhamatean humokopam maparningotan di hamu maka porsiai bana asa di hamu hanguluan nasora sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inu pamumas yani mudar kudoi nani sehon tu hamatian humoko pamu imana pahoton rohamuna maka porsiai bana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Udul mahamu marede mahita laos patupa pilihan ulaun nabadia. Alatong do hatok naking na tujoloi hok do tujolo hita patupa pilihan ulaun nabadia tujolo. Marede hita nomor 100 onopulusia. Panginoon
Ale de batama namina di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan dohon na sauli basa nama liutus. Upasahat tami masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Saya jalo megebe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti asaku parhasia kami pelean non. Pati bulhon hara jaumu di tonga-tongani kuriam doho di portibion. Buhaima rohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata na toktong nasomar mula nasomar pacohotan. Hupuji hami maho ala saut sudetahim nauk sinakap muadorak somaru jahat dope hasiangan non. Dak tarabat siboli sakap muadorang somaru jahat dope hasiangan non. Daks dibaheni mauliate marohanami tuho ala naung saut sakapmu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami asama lua hami sia dosa hamatean doho sian uhum jala macohot tami mangulahod dosa. Ope saya si maroham di hami togi hom mahami tu anakmu saya bahem mahami gabe si luam tu ibana asa upani halo jaun na hami ala natinaon na berniti doho tangaluton humoko pami asa ibana na punahami jala hami na puna ibana saya sungguli mahuriam sadarion asa diingot tabal gaummu doho taroroni anakmu gabe jolma lahu panguluhok kami pardosa saya sungguli maka parhalado ni huriam mamarita hobarita nauli tu saluhut talak naung patar hasangapommu jala naung jupang dame dohot hasonangan saya lehom mapitu naukap tu akan naso porsia do petuho asarona sida mangului Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya rajai masaluhu raja dohotak kasuruanna asa diboto nasida naung dileho ko raja jala Tuhan na sumurung yerodi saleleng-lelengna saya lehon gogo tu akan di bagasa pangujunan apuli akan marsa jala palu akan targogot saya tatap jalau ding akan pinaburu-buru ni hala alani guarmu saya dongani jala pasu-pasu hami sudi akan nama godang rodi dana di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alea manami na di banua gijang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajaumu saya saut melomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehom matu hami sedarion hanguluan siapari saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan de batama di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarhon ma damena tutodem.
Atas nama Sude Parhalado Nihuriata HKBP Harapan Jaya Pasahato Tutonga-tongata, selamat hari Minggu jala, selamat Natal Madihita Saluhutna Horas. Mak nangau. Sok ngang tunjung bete sok.